Y ahora el último comentario. Quiero que haya una gran fogata. ¡Sí, hay que hacer eso! Creo que eso sería algo complicado. Porque podría terminar provocando un incendio. Y tú misma lo habías dicho antes, Ino. No tenemos permiso de los vecinos. Si todos nos esforzamos... Basta, Ino. Está bien tener expectativas, pero no tenemos quien se encargue de eso. ¿De dónde sacaremos más personal? ¿Necesitas ayuda? ¡De ti nunca! Sé que será complicado. La junta de vecinos tiene dudas. ¿Saben por qué? Porque los adultos no confían en los jóvenes como nosotros. El comité disciplinario será el encargado de ganarse esa confianza. Entonces, ¿cómo les fue? Ino decidió ir a hablar con la asociación de vecinos para conseguir donaciones. Y al menos parece que sus actividades como prefecta están dando ¡Miedo frutos. al éxito! Todo resultó muy rápido. Incluso les pidió a los bomberos que vinieran a instruirnos. Conseguimos el permiso del director. Increíble. Hicieron un gran trabajo. Sin duda, fue gracias a su esfuerzo. ¿Cuántos más faltan? Si contamos los departamentos, 32. ¡Ah, qué lata! Oye, Onodera, ¿por qué estás ayudándome? Yo también quiero que haya una fogata. ¡Me emociona! Solo de pensarlo se me pone la piel chinita. Sí, es emocionante. Y el resultado de hoy es una victoria para Ino.